Hulahula nami dohot tulang nami Raja Siahaan. Raja ulos hami sian parboruonmuna. Didok natuatua, gokhon ni nasigaga on, joujou sian huta, gokhon nami dohot joujou nami denggan do diadopi raja i. Di manogot on, di parnangkok ni mata ni ari on. Di na gokhon natuatua nami on ate. Marruma na baru ma natuatua nami on, topi na uli di tangan. Alani i, sian hami bona na sutu parboruonmuna pe denggan. Didok natuatua, raja nami, molo na tuat matua natuatua niba, paboa ma tu dongan natuatua. Paboa ma tu raja ni dongan sahuta niba, molo songon i do hita taruh di dia on. Paboa ma tu hulahula dohot tu tulang, asa dipasahat angka tulang dohot hulahula paradaton do na hombar tusi. Alani i sian hami parboruonmuna raja nami, tung hurang singkop pe. Aha do pe dohot. Tingki na laho mandok pasupasu bage parhorasan hamu tulang nami dohot hulahula nami. Di manogot on ma jo taulahon raja nami na pasahathon ulos na parpudi tu natuatua nami, i ma nidokkon na sambut di raja nami. Sonari pe hupasahat hami ma hamu tu hamu hulahula nami, bapak. Roha ma raja hulahula na sian hulahula nami, hamu do hulahula, hamu do tulang, hamu do bona tulang. Tarsongon i ma sian hami raja nami. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami Pardeka. Tangkas ma di hita na marhahamaranggi, tarlumobi pomparan Somba Debata, tarlumobi di hamu hasuhuton. Jolo hujangkon ma jo pangkataion ni amangborunta teno, baru pasahat tu hamu sitonggu bulu-bulu na pasahathon angka paradaton di pargellengon ate. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami di bagasan tingki on, di parnangkok ni mata ni ari on, nangkok ma tutu panggabean, nangkok ma parhorasan, tumpahon ni Amanta na martua Debata di tonga ni bagas na marampang na marjual on. I ma di ulaon parmompoon ni amangboru nami naung tong bostang di tonga ni bagas on, di bagasan tingki on. Amangboru, las do roha nami sian hami raja ni hulahulamuna dohot tulangmuna di bagasan tingki on, di naung marnatampak hita, i ma di tonga ni bagasmuna, di ulaon parmompoon, sada do rohamuna amangboru. Antong sian hami raja ni hulahulamuna mandok, asa balintang ma tutu pagabe tu bundaran toruan, arimuna do marga Panjaitan gabe nunga tangkas antong marsipaolooloan. Ima tutu. Asa amangboru di bagasan tingki on di haroro nami, i ma di ulaon parmompoon, mompo ma antong angka na uli, mompo ma parhorasan, mompo ma angka silas ni roha, tarlumobi di saluhutna di pomparan ni amangboru nami di bagasan tingki on, dapot angka silas ni roha. Antong dapot hata ni natuatua na mandok, asa balga tiang ni ruma, balga ma antong tiang ni sopo. Nunga gabe amangboru nami naung sarumah on, unggabean ma antong naposo. Ima. Ampe di hita tarlumobi di hasuhuton, di naung hujangkon hata ni amangborunta, di naung pasahathon adat parmompoon, na parjolo pasahathon ma ulos na parpudi tu amangborunta. Di bagasan tingki on hupasahat ma tu hamu, anggingku. Mauliate ma di hita na mardongan tubu. Jadi, tu jolo ma hita tiop hamu dohot angka inanta. Di ho bere, Ompu Bagas Doli, di naung mangguling ari ho di bagasan sadari on. Dison ro do hami hulahulam dohot tulangmu laho pasahathon ulos parpudi, i ma ulos saput. Tangiangnami tu Amanta Debata, sai anggiat ma ulos saput na hupasahat hami on manaputi na uli, manaputi na denggan, lumobi ma i tu angka gomparanmu. Anggiat ma martinangi Amanta Debata, dung di panadingmon lam tamba angka silas ni roha, tamba angka hahipason, lumobi di sude angka gomparanmu. Hupasahat hami ma on di bagasan tingki on, anggiat ma dijalo Amanta Debata ho di tangan siamunna, dilehon di ho Di surgo hasonangan i, i ma inganan na saleleng ni leleng. Ima tutu. Pasahat. Baik. Di bagasan sadari on ma dame. Ro do tulangmi na songon i horong ni hulahula i. Mangiangi ho mamereng bangke i. Na ginjang di tonga ni jabu i. Jadi pasahaton ma tadian i. Dipasahat tulangmi, ulos saput ulos ma parpudi. Parsirangan i, parsirangan tulangmi. Na songon beha-ulahan i. Sai anggiat ma adong songon hata pangido ni tulangmi. Sai mangaputi bagas dohot horong ni baen tu tompakmu. Songon na ho Dua, terus. Tapageser tu pudi otik, asa sian angka hulahulanta i dohot angka nantulangta. Di ho ito, borungku na burju. Di na mangguling ari berenami di bagasan sadari on, jala nunga saur matua. Ro ma hami hulahula pasahathon ulos sampe tua. Tangiangnami tu Amanta Debata. Dung ditinggalhon berenami on, anggiat ma margogo ho. Dilehon di ho ganjang ni umur, dilehon hahipason. Jala dung hupasahat hami ulos sampe tua on, tangiangnami tu Amanta Debata, sampe gok tua, gok hahipason. Horas ho boru, horas sude angka pomparanmu, jala dapot angka silomo ni roha, silas ni roha tu angka ari na mangihut dope. Hupasahat hami ulos sampe tua on, anggiat ma sampe tua, gomgom ma sude angka pomparanmu, torop tu angka na mangihut, jala tamba angka rejeki. Tasahat ma. I on ma, i on ma boru, ulos sampe tua on, sampe tua, sampe gok horas tu angka ari na mangihut. I on ma boru, boras sipir ni tondi, pir ma tondi, gomgom ma angka pomparanmu, tu gabena tu horasna, dung ditinggalhon berenami on. Horas ma di hita saluhutna. Ima tutu. Asa marsiajar, songon do, songon do asa marsiajar. Panjutanta i. Hupasahat hami ma muse tu ho, Bapa Tua. Torus. Jadi, asa dos rohanta, andorang so tapasahat hami borunta, molo tung adong sian boru nami na pasahathon tu paribanmu, boru nami. Adong hatamu angka pariban ni ibotongku, boru nami. Adong mandok hata, gabe ma di angka ito nami. Mauliate ma. Jadi, songon i ma di hamu amangboru. Iya, ngomong sama namboru sini. Manang annon ma di angka na, annon ma, dos rohanta ate. Jadi, songon i ma di hamu amangboru nami, dohot saluhutna angka bere nami, ibebere nami. Di naung hupasahat hami, i ma ulos parpudi, ulos saput, asa anggiat ma tutu manaputi na uli, manaputi angka panggabean, manaputi angka silas ni roha, di hamu saluhutna tarlumobi pomparan ni amangboru nami di bagasan tingki on. Songon i naung hupasahat hami ulos sampe tua tu iboto nami, sampe pe tong angka na uli na denggan, di hamu saluhutna di pomparan ni ibotongku di bagasan tingki on tu joloan ni ari on. Asa anggiat dos rohamuna sian hami tulangmuna, di hata na uli di bagasan tingki on, pos do roha nami. Didok molo matua sada na tua-tua, sian pudi do berengon. Asa taruli angka pasu-pasu di hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami di bagasan tingki on, ingkon na sada do hamu di naung tataruhon annon, i ma amangboru nami tu inganan parsatongkinan i. Anggo hata pangguti pasu-pasu angka amangboru, annon pe di haroro nami, i ma pasahat horas pir hami tu hamu pargellengon nami marga Panjaitan. Antong hupasahat hami ma partingkian on, songon i ma sian hami raja ni amangboru nami marga Panjaitan. Boha di hita, boha. Sada ma hita, hamu. Boha di hamu raja dongan sahuta nami. Dongan sahuta ma parjolo, dongan sahuta parjolo. Mauliate ma di hamu, sungkun nami, marga Panjaitan. Tung ma tu panongkok ni mata ni ari on. Parjolo hita pasahat mauliate tu Amanta Debata basa i. Sebelum i ma, di naung dibuka parhalado ni hurianta ulaon on. Di ma masuk, di na laho pamasukhon tu rumah-rumah na sahuta. Songon i ma sian hulahula Siahaan na pasahathon i ma ulos sampe tua, nang songon i hulahula Siahaan na pasahathon i ma ulos saput. Molo sian hami dongan sahuta, ida hami do halehetan na jala haulian i. Tung lobi, molo sian hami dongan sahuta, sian pe ma tu angka pomparanna sude, tung lobi tu na tua-tua, tu na tua nami on. Sai anggiat tu sehatna, sai anggiat lam martamba angka parsaulian, tung lobi hata na pinasahatmuna nangkin tu angka bere dohot borumuna apalagi partingkian on. Songon i ma hamu sude angka pomparanna, sada ma rohamuna, tung lobi di laho mangulahon hata ni Tuhan i di tonga-tonga ngolumuna parjolo, dohot hata na pinasahat ni hulahula dohot tulang Siahaan. Boti ma sian hami, sian dongan sahuta. Mauliate. Inang raja dongan sahuta. Jadi tu hita hasuhuton na mate. Songon na didok angka tulangta na burju do, angka tulangta on ate. Apalagi angka tulang nai do, ragu bona ate tulang ate. Pinasahat tu parungkil spiritualis, kan dia memang butuh kau jangan butuh pasu-pasu Tuhan, ya, kata dia butuh lagi. Mauliate ma parjolo dipasahat hami sian hasuhuton Amanta Debata, parasi roha i tongtong di hita, pasu hata tanggabuhi na partondion raja nami. Tanda cinta marpudi bagas na ibarat. Asa mangantar anak tu sahuta di boris ko guna sabangi sida tarlubu pe tong bagas parsangkian di pada dotonta. Budi bagas ko budi pasangan ko kuasa Amanta Debata. Di parnangkok ni mata ni roha raja nami, di kaki kami sian boru ban hape parboru muna dohot tabu hula-hula nami raja ni andok tulang nami. Tingki parsorang i na tua-tua na jolo raja bolon di banguan on tu age na parangka na tutu na tutu na usiara. Dipasahat do parompahan. Sahat di sadari on raja nami, roha hupasahat do saput na tua-tua nami on. Saput parbudi, saput parserahan ni raja bolon. Pangidoan nami sian bona ni hasuhuton asa boan hamu di tangiangmuna. Pomparan ni na tua-tua nami on. Asa tu dia pe laho mangalangka, mangalangka nami dohot boru nami, hela nami dohot parumaen nami. Sai dipasu-pasu Amanta Debata ma tong di hita mangalangka di huta nami di bagianna. Pos roha nami raja nami, buat na mulia di tangiangmuna. Songon i ma raja bolon, muse na dipasahat hamu na pe ulos sampe tua-tua inang on. Asa sampe ma tong buat. Tu angka pomparan na saluhutna. Asa songon i do na tua-tua raja nami. Berjaya dia tapi sobu berjaya dia rumah. Raja dia tu anak nami na tua-tua. Buat hamu na tulang di tangiangmuna. Sai bagian angka kau pulo na pada poso. Pasu-pasu na tadi batu tengah itu. Antong raja nami, sian hami bona ni hasuhuton. Antong tu masuk ko tadi ko pakai raja nami. Mangaku na masa kita ni. Ina ma, boha na mangaku, boha na musa di seburta. Ai so angka tulangta di raja i, dohot angka hula-hulanta dohot angka tulangta pe i. Dia hela nami. Annon pe. Ina ma. Mauliate ma raja bolon. Asa hohom hami ma tutu hata pasu-pasu, panggabean parhorasan na pinasahat muna raja nami. Asa songon nidok ni na tua-tua ma dohonon nami, harban ma inna tung raja tuta, raja tuta, raja tuta. Hata pasu-pasu panggabean parhorasan na pinasahat muna, tarlumobi tu pomparan ni na tua-tua nami on. Waktu hami na raja nami on markongan dia. Boti nama jo hami raja bolon, adong tu pasupasu di saluhutna. Pangidoan nami parboru muna panggabean sian hasuhuton, tutu raja bolon, tangiang raja bolon. Gabe. Jadi, sada ma rohanta di hita na mardongan tubu. Molo tung aha pe pasahathon tangiang. Asa martangiang hita. Gok puji-pujian dohot hamauliateon ma hupasahat hami tu adopanmu na sumurung i, ale Debata Amanami, di bagasan parnangkok ni mata ni ari on, i ma na mangulahon adat mompo di berenami hami di bagasan tingki on. Di na mompo berenami on tu jabu-jabu na so pinungka ni tanganna i. Martangiang hami, Tuhannami, tu adopanmu. Anggiat ma di berenami on naung parjolo maninggalhon hami sian hasiangan on, na lehononmu inganan na sonang di surgo saleleng-lelengna i. Jala pos rohanami, Tuhan, lumobi di angka keluarga, tarlumobi ma i di angka pomparan ni berenami on, borunami, pahompunami, angka berenami saluhutna marga Panjaitan. Asa lehononmu tongtong damem na sumurung i marhite Tondim Tondi Porbadia i. Di rohamu nasida di bagas ulaon sadari on, anggiat marsada ni roha nasida laho padalanhon sude adat na hombar sihabatahonnami, i ma ulaon adat ni berenami. Nunga pos rohanami disi Tuhan, nang di bagasan sadari on marpangidoan hami tu Ho, lehononmu cuaca na denggan, asa anggiat boi mardalan adat ni berenami on di bagasan las ni roha. Padao angka abat-abat, suang songon i nang sude angka pamili na mandohoti ulaon ni berenami on, dohot na so sahat dope tu inganan on. Iring-iring jala dongani nasida, jala di pardalanan nasida, marhite Tondim Tondi Porbadia i. Nunga pos rohanami ale Tuhan, nang ulaon angka na mangihut dope, Ho ma tongtong na pasauthon ulaon i di bagasan las ni roha, jala di bagasan sonang ni roha. Lumobi annon ale Tuhan, na laho pataruhon bere nami on tu inganan parsatongkinan i, hupasahat hami ma tu Ho, asa dongananMu hami saluhutna. Mauliate ma hupasahat hami tu Ho Tuhan, pardosa na godang do hami. Alai ala asi ni rohaM, sesa ma dosa nami na godang i, asa tama hami laho mandapot angka pasupasuM dope tu angka ari na mangihut. Hupasahat hami tangiang nami na martangiang hami marhitehite AnakMu Tuhan Jesus Kristus. Amen. Horas. Jadi, mangolu ma jo raja i, angka amangboru nami, tole hamu jo hudulan ni tulangta on dohot hulahulanta on. Baik.